Dibor kaham. Tini Lalit Bazar Primary Committee bai kobokjak Lalit Bazar bazaro lukuthum panda. Tinini panda 2021 TTAADC chongmarini bagwi IPFT ni ticket manwi chini khachuksa Sir Ajit Debbarma, Jirania Khola kaham, tai oro phaimanjak phaijak BJP ni district ni wngwi sir rok ani kha kaham, tai oro phaimanjak phaijak IPFT ni Mandai Division ni Secretary, chini Da Joy, bono bo ani kha kaham. Ani takhuk tei bukhuk song, norokno bar bar sajao, norok bazar pat rogo tongya kwrwi, dogan pat rogo tongya kwrwi, chini moncho bwskango phai achuknani bagwi norokno kha bai khukbaino koijao. Hambai. Chini soba tabukni bisingo chengwi rwjaknai. Bwskang agugwi achuknani bagwi kha bai khuk bai sajao. Tei ayang ayang tongnai bazar pat rogo habwi tongya karwi chini moncho bwskango phai jotono discipline ni madhyome chini o sobano naithothok khaiwi tisanani bagwi norokno koijao. Oro khe jara volunteer tongnai rokno ang koinai. Party IPFT Mandai division থেকে সেক্রেটারি সম্মানিত President bortoman Jiraniani. Nakardi. Tabukno norokni bwskango je panda chalo. Norok primary o vote rinai. Belai khe hambai, khulumbai. Gra ano rinai hwnwi yaphar liya, ang bo khlai mankhamu, ang bo press meet dakhogwi sai mankhamu, IPFT ano seat bagwi tai waisa seat twlang thangkha, takhukrok bukhukrok seat twlangya IPFT. Ang sechai, ang yakarwi rio. Maharaja jokhon duka rikha IPFT no, o IPFT ni borok rok thangnani nangnai, o IPFT ni borok thansa tongnani nangnai, o IPFT ni bisingtwi Tipraland manna nangnai. Aboni bagwi ani seat no ang sacrifice khlai rio takhukrok bukhukrok. BJP bai jut wngnani thangthani o ang sacrifice khlai rikha. Tophano chini Tipraland se mannani nangnai. Belai khe hambai. Norok tini o jorano yapharwi, chwng bai baksa jorano manjowi, o jagao kurum kuthum khlaiwi Tipraland ni khorangno khwnai tongmani bagwi ang paiphlaiya hambai yapharwi tei kok kwbang narwkliya, tamoni khe o jaga neta kwbangma tongo. Thangkha khe bo jaga jang thang sogwino. Tabuk chwng uansugwi cholinani panda wngkha. Bobo kaham, bobo omo hai, bobo hokom dodom. Nugwi chwng jodi rwkthalai khe kaile, chini je naharmung, je IPFT ni Tipraland ni andolon twi je nahalaimung, o je hinmung, jeta kwrak, IPFT already Tiprasa rokno 80% thansa khaijak, sikla phan, jotto phan, bwrwi rokni phan swnamjak, student organization swnamjak. Obo jodi chwng tabuk dera lai khe le, tai 70 bosor ya, tai 100 bosor phano chwng kasai maya wngnai. Tamo saka chini Greater Tipraland ni meaning, chwng jotono YouTube rogo nukbaikha. Chini bubagra tamoni saka, tabuk YouTube rogo bo abono explanation khai tonglai tonglaio. Greater Tipraland. Biyang twi khe Bangladesh ni Chattogram, Bandarban, Kumilla, Mizoram ni Mamud district, Assam ni Hailakandi, ai Amtwi khe Greater Tipraland chwng sano. Ang gosikha, Greater Tipraland khwnano mankha. Tiprasa rok biyang thanai. Greater Tipraland no rini rwkha, nwng Tiprasa rok, nwng boro sal thang sogwinai. Chwng jara buddhijibi mohol, jara dophani bagwi wansuknai rok analyze khai nailaikha. Jodi Greater Tipraland mankha khe, o chini Tiprasa rokni population bwswk jaga sogwino. Bangladesh ni Kumila twi nahaka khe, ah jaga chini ST population tongo 70,000. Bui tongo, buini dopha Muslim bai wanjwi miliwi 2 lakh. Bandarbono tongo chini ST, chini Tiprasa 50,000. Bui tongo 1 lakh. Chattogram, ah jaga tongo chini borok 50,000, buini borok tongo 1 koti. Chittagong tongo chini borok 50,000, buini borok 1 lakh. Omo hai khe Assam ni Hailakandi o chini borok tongo 60,000, tai ah jaga Muslim kwbang, aro tongo borok 1 crore. Omo hai khe jodi chwng Greater Tipraland jodi khaka khe, chini population bwswk phai, chini Tripura o Tiprasa rok tabuk tongo 13 lakh, Bangladesh ni jodi pura naha bai kha khe, o je district twi naha kha khe, ah jaga tongo, ah jaga tongo chini Tiprasa 2 lakh 20,000, Assam o tongnai 60,000, Mizoram o 60,000. Bebagwi chini Tiprasa rokni population wngo 16 lakh 40,000. Buini bwsa bwsa tong. Buini bwsa tong ah jaga o Bangladesh bai, yang Hailakandi bai jodi Greater Tipraland khaka khe 3 koti 20 lakh tongo. Hingkha khe democratic country o gonotontro ni bisingtwi je majority borok se sorkar gothon khaio hwnkhe, nini o Greater Tipraland jodi wngwi thangkha khe nono khwnano rwi rwkha. Tiprasa rok borok thang sogwi nai 0.005% no thang sogwi nai. Aphuru nwng bo jaga bachanai, aphuru nwng bo jaga MLA wngnai. Tar mane Tiprasa rok o somudro kwcharo thang khiklai rwma hai wngnai. Hingkhe abono chwng wansukyaui, bujiyaui, chwng yapri jodi salai khai, chini thinang belai khe kima singcha wngnai. Ang bubagrano hamya sana thangmani ya. Bubagra, bubagrani jaga tongkha khe Tiprasa rok khusi wngkhamu. Bubagra jodi joto dophano twiwi tongnani tongkha khe chwng bono manio. Kintu tini rajniti khainani bagwi bono bwskango twi kwbangma political party jara nini expire wngjak rok je rajnoitik bodol Tiprasani bagwi kuno samung chukliya, Tiprasani bagwi expire wngjak, amhai bodol rok bono twiwi bwskango rajnoitik thwng tongkha. Belai khe chini bagwi hamya, belai khe chini bagwi kirima singcha. Haini bagwino ang bubagrano tini o monchono hwnwi koina muchungo. Bubagra, nwng Tiprasa bai kusung kusung agi chini rajarok manijakma hai, borom khaijakma hai, jodi borom khaijaknani muchung kha khe, nwng omo hai je politics o nongkhe tongphano chanai. Nwng jodi politics khaya hwnkhe somajni poti rok, nini somajpoti, nini hoda okra, nini koloi hoda, bibhinno hoda, apni rokno twiwi jodi nwng somaj khai kha, nono jotono maninai. BJP khainai Tiprasa maninai, GMP khainai Tiprasa maninai, INPT khainai maninai, IPFT khainai maninai, joto ongsoni borok nono maninai. Kintu jodi nwng nini kaisa, nini sudu just nini interest ni bagwi jodi nwng political phaikha khaile, aphuru hwnkhe nwng khe bai manijagla. Abono ang sana muchungo. Chwng je IPFT 2009 ni simi ADC area twiwi Tipraland sani tongmani, abono se chwng manani tana tani wng tongo. Nwng a Greater Tipraland ni biyang ni twi phaikhe? Tini Astabol mato himphuru chini jara sinai nungnai hinjaknai rok salaio. Tipraland jodi wngwi thangkha khe, chwng yang tamo khe tongnai? Yang jara Agartala, jara Nondon Nogor, Abhoynogoro tongnai rok. Ang borokno sana muchungo. Chwng je ADC area twi je Tipraland sanmani IPFT, omo to Tiprasa rokni komor nai kha, Tiprasa rok pai thanai kha. Oro chwng 90%, 95% tongkho, chini hano chwng rokha khai mankho. Omo haiya je chwng oro Tipraland mankhaino, o a je ha bo buini wngkha, amo haiya ble. Aro je tongnai rok bo tongnai ta. O Bharat ha kotoro nwng je jaga phano thang tongwi di. Nini Punjab phano thang tongwi di, Manipur phano thang tongwi di, Andhra Pradesh phano thang tongwi di, tongmanai ble. Tamni nwng kirijakha ba aswk? Ek mas o abo poriskar clear khai chini ADC ni Vice President clear khaikha. Bo belai kheno samung khlaijak chhatro songothon, chini IPFT ni wngwi. Ang tini omono koina muchungo takhurok. Chini Maharaj jebabe khe chwngno kebeng kha, ano bo hamjago hwnwi press meet o ani bumung mention khlaikha, angbo bono hamjago. Angbo bono hamjago, bobo ano hamjago. Kintu bini bai ani kwcharo hoito IPFT bai chini Maharaj ni kwcharo jebabe, bini ukulogo jebabe suri twi aswk tongnairok, jebabe CPM rokni somoyono obo hai khe chwngno CPM rok kebeng phano narwk manliya. Chini Maharaj ni ukulogo jara ei Lal Jhanda party rok tongna jaga kwrwi kha. Kuno ekta scope manliya, kok sanani jaga kwrwi kha. Borok tabuk ei TSP 100 jon aswk kabano, ei NCT 50 jon aswk kabano, ei Tipra ha 10 jon aswk kabano. Obo hai khe chikon chikon char pachta ekta party united khaui ei je Maharajani bokhorokno phal chana naimani. Agami 2021 o April mas ni 10 tarik ni pore borokni asliyat poriskar sijagano. Maharaj bo long time rajniti khlai maya, abo chwng nokni thani bo guarantee rwi sao. Maharaj no phunugwi 2021 o IPFT no chokranto khlaiwi jeta Tipraland ni je sorkar gothon khlaimani loge loge District Council Bhavan bisingo puilani adhibeshono, puilani kolomo Tipraland ni bill tisanani hinwi je uansugwi tongmano ekta bangchor khlainani chokranto choli tongmani abo kunu dino phano chwngno gohon narwgwi manglak takhurok. O Tripura hao ang tini yora IPFT ni advisory chairman wngwi norokni thani sao. Bulai theke, tonglai theke suru khlaiwi, movement theke suru khlaiwi, jotto kichu khlaina nangmani, jan jukhim rwui, o hawa IPFT tongnai, Tipraland tongnai. Nwng tini o Maharajano togla sikari songwi pahar elakao kwbangma borok rokno twi twiwi khum bai mala bai khaiwi lamsokmani jotesto chwng nukha. Bono lamsokmani logio aro jeta mama Sukini songrok jebabe khe credit nai tongmani abo 2021 jorano tongnai, aboni upor thangya takhurok. 2021 ni porebo borokni jani ja jaga haino hai achuknai. E oroni Buddha songrok chini Aghore Debbarma seat maya wngwi thangkha, Ganesh Debbarma seat maya wngwi thangkha. Seat ni lubi BAC chairman porjonto se yakarwi thango. E Ganesh tak porjonto bini bhul ni karonwi Belbari porjonto hapaiya bo. Tabuk porjonto hapaiya bo. Agartala nok bara tong tongwi bono sabri phri. Bono sabri phri. Ang omsuk bai yok pungya. Batta mana nangan hwnso. Nono batta charna bagwi da chwng tini candidate nane. Chwng chaya nwngya thuyawi ang thanai 42 din lagatar long march khlaikha. Ganesh ekdin pha thangya. Ekdin thangya. Thanai 2014 o 62 din ang gram rally khlaikha, Ganesh salsa phano thangya. Thanai 2016 o 90 din ang kaisa gram rally khlaikha, Ganesh salsa phano thangya. Ei ogur salsa phano ang bai tongya. Hwnkhe tini salnwi saltham bai Maharaja ni logi phaiwi bina porishrom wngwi nang seat ri rwnai o 15 Jirania Kholano kunu porishrom khaiyawi nono Animesh nang seat ri rwnai ani mamni Prempur rwnai. 2013 ni simi songram khlaiwi jatino kaisa kha bacharwi tabuk le ekta jora phaikha. Chini bororok kubui choba khlaini phaikha hinwi asa borsa wng tonglaimani. Nono hai magana rwinai 2 din bai ang. O CPM no norna bagwi 8 bosor songram khlaikha ang. Nono abo hai rwinai. Moni bagwi takhurok kunu chinta khlainani kok kwrwi. Chwng sorkar phaibo chinta kwrwijak, sorkar phaibo chinta kwrwijak. Chini manthai maya sa porjonto songram khlainai. Ei je Delhi o ration twi phailaimani nukna bole Delhi gherao khlaimani dui tinta krishi bill pass khlaimano twi jotokhon porjonto krishi bill wapos naya sa porjonto chwng andolon yakarya hwnwi samani norok nukkhna. Ekta krishi bill se chini identity ni, chini identity crisis, chini ostitto rokha khlainani bagwi sara jibon songram khlainai. Abo twi khe se chwng Tipraland tongnai. Nwng oro only rajnitik ni phaida tisanani bagwi oro nwng je tabuk bwskang election bachai tongmani sara Tripura rajyo nugwi tongo takhurok. Maharaj no ang sanai, bar bar bono ang sakha, Maharaj, आप देखिए, सोचिए, सोच समझ कर आप पॉलिटिक्स में आइए। अब एक महाराज था, फॉरेन कंट्री में जाइए आप, मंत्री होके ज्यादा सम्मान मिलेगा या राजा होके सम्मान मिलेगा? बोलो खुद चाहो। हाँ, मैं तो राजा बन के जाएगा तो ज्यादा सम्मान मिलता है। तो पॉलिटिक्स में क्यों आता है आप? Bo sakha ano, Balram ji, मेरे हाथ में अभी पैरालिसिस का सिस्टम है, बंधा हुआ हूँ मैं, यहाँ का महाराज हूँ, यहाँ का स्टेट गवर्नमेंट हमको कोई रेस्पॉन्सिबिलिटी नहीं देता, इसलिए अपना जाति को बचाने के लिए मैं राजनीतिक में आना ही पड़ेगा। कोई बात नहीं, तो आप राज्यसभा का एमपी हो जाए, लोकसभा का एमपी बनाइए, उसका डिमांड कीजिए, तो छोटा सा autonomous district council का सीएम बनने की क्या जरूरत है यार? ये छोटा छोटा हाथी बन के क्या करेगा आप? आइए, आप विधानसभा में आप खड़ा कीजिए, विधानसभा में खड़ा हुई, वहां पर खड़ा हुई, मगर क्या आपको कोई, बहुत सा लोग कह रहा है कि आप आने वाला 2021 का विलेज कमेटी में भी आप खड़ा हो जाएगा क्या? हाँ? ये शर्मिंदा का बात, ये शर्मिंदा का बात है। एक राजा डिस्ट्रिक्ट काउंसिल में सीएम बनने के लिए आज इलेक्शन कॉन्टेस्ट कर रहा है, ये बहुत शर्मिंदा का बात है। Bagwi nangmani, tamni bagwi hwnkhe, bwskangni chongmari o, khamari o vote rwui, IPFT no kwbang vote kwplai khainani bagwi, puilano nongni thani ang, nongni yakno kwlaiwi khulumwi, nongni thani ang khabai koio. Tamni bagwi hwnkhe, ei rajyo o 35 bosor Bamfront sorkar no satonno ekmatro IPFT ni phan bai tini chila pila khobor ni rohormani yagulo tini IPFT joto khon tongsa o rajyo o kunu party, even CPM party rok tai khomota tongphainani kebo rwgla. Tabuk bukno joto din IPFT ni bhalo bwthwi tongo, toto din o rajyo o kubuni party rok tai khomota tongphainani bagwi chwng rwgla. Chwng saimano, ei 2009 ni simi chwng IPFT chaya nwngya khe dophani bagwi lorai khaimani bagwi, tamni bagwi khai joto tabuk bung sai saimano. Chini Sixth Schedule TTADC no alada rajyo swnamnani bagwi, tamni bagwi rajyo swnamna nang, obo chwng tabuk bo joto saimano. O rajyo o Tiprasa bai kubuni jati ratio khainai de, takhurok bukhurok chwng 31%, wansukna komi kha hwnkhe, ei Tiprasarokni sujog subida ar matro 31 bosor se, phiyaba 2001 ni census bai se ang o kok sai tongo. O taklai 2021 ni census o khlai kha khe, chwng 31 ni bosorman bosor komi kha hwnkhe 21% o phainai. Takhurok bukhurok, ang omono nong thani koyo, o jaga Congress khainani ya, o jaga CPM khainani ya, o jaga kubuni party khainani ya, takhurok bukhurok, kubui no se naisukdi. Phiyaba ang continue o jagani joto lukurokno kok ri tongnai, bwskangni ADC chongmari o, kamari o, vote rwui, ADC o, IPFT BJP no sason khainani bagwi, khomota rwnani bagwi, nong thani ang haino hai koyo. Tamni bagwi hinkhe, chini ADC o tabuk salo 12,000 moto chakri tangnani vacancy quota khali tongo. Ei Raja Charan 15 bosor IPFT government thamani pore ei o ADC o CM chamani jagono Mandai area ni khoroksa phano ADC o chakri rwngliya. Takhurok bukhurok obo se wansukdi. Tini ang Maharaja no puilan theke Tripura o jephru phaio ang kaham kheno sinio. Maharaja no 2003 ni jokhon 2000 sono IPFT ADC government phaio yagulo NESO ni sonmilon khainani bagwi Agartala ni Town Hall tai Dosrat Bhavan o ei NESO conference khaiphru chwng puilano chini bugrano o jaga chief guest bai chwng tubui haio. Takhurok bukhurok ang nong thani sana muchungo. Ei Maharaj Tiprasa thangsa khaina hwnkhe bo tini IPFT o direct join khaiwi IPFT party ni bo tini bhobishoto president wngwi thangkha hwnkhe tini walai bulai taklai wngna thango. Takhurok bukhurok IPFT no kuno dino komjor ta nukdi. IPFT kuno dino kwmaglak. IPFT kuno dino kwmaglak. Karon IPFT naisingmani ei Sixth Schedule elaka no kaisa alada haste khainani. Alada haste khaimya khe o jaga CPM phano phaidi, o jaga Congress phano phaidi, o jaga Tipra Motha phano phaidi, TSP phano phaidi, INPT phano phaidi. Kintu Tiprasano kuno party mwthangwi manglak. Kuno party mwthang manglak. Ei khomotani loraini bagwi tini Maharaj ni bumakhang phunugwi kebo ba TSP bo, kebo ba INPT bo, ei INPT 1967 simi khai haio. Ekmatro ei Mandai Bidhan Sabha o waisa phano MLA chai maya kho. Ei Mandai Bidhan Sabha ekmatro IPFT no puila o jagani MLA swnamwi phunugo. Takhurok bukhurok. Kebo khata twijai, kebo khata narwknai, ei IPFT ni hojlai, joto din tongsak Tripura rajyo, kuno party o jaga khomota phai manglak, aswkno ang, ani kok, pairi sinai, takhurok bukhurok bwskang ADC chongmari o, damari o vote rwui, ADC o sason khainani bagwi, chwng rwnai nokhok, chwng rwnai bwrwichwk bata, chwng rwnai twi nwngmani kaham, chwng rwnai current, chwng rwnai street light, solar light, joto sombhob sorkari joto khomota tongsa, o jagani bororokno, o jagani lukurokno, je nangmani, je manna muchungmani, joto kisa chwng rwui phunuk rwnai. Ei Mandaio chwng tabuk saimano, chini oro Dhirendra sir MLA tongo, ei Mandaini Balaram Debbarma tongo, ei Mandaini Ajit Debbarma tongo, ei Mandaini Gita Debbarma tini vote bachajak, khorok bwrwi, khoroktham MDC wngnai, khoroksa MLA, char jon tongo, ei Mandai elakar, ei Khumulwng elakar, ei Mandai Tolonpara elakarno buini area sai chwng kuchugo twlangwi maya hwnkhe chwng chwngno bhobishoto next election o vote ta rwdi takhurok bukhurok. Asa sawi ani kok oro pairwkha, nong thani bwskangni nirbachon o damari o vote rwui jeta kubui, jeta kwthar, bui tatal sewi samung khai tongnai rokno chubana bagwi nong thani asa kok rwui ani khulumung janogwi haino hai jotono hambai rwui ani kok orono pairwkha, jotono khulumkha. Bini achaimani sal tini sorkari babe sarkar ghosona khlai rijak kha bwle. Saboni obodan abo? Abo IPFT ni obodan. Birkhong airport kukuno Maharaja ni mungwi khlai rijak kha. Tei bono hatai kuchuk, borokno hatai kuchuk khlai rijak kha. TTAADC ni uansukmani je TTAADC no upgrade khlaina thangtani je 28 ta seat no je 50 ta seat khlainani bagwi government rajya sarkar ma gosikha bwle, IPFT ni demand no ma gosikha, au TTAADC no Tripura Territorial Council khlai risinai. Bidhan Sabha pass khainai, abo bill pass khai already central o rohorjak. Abo opekhai Bamfront sarkarni amalo jeta 25 bosoro ADC upgrade khainani somoi jora phaikha. Tin tin bar phaikha upgrade khainani bagwi, ADC kwar khainani bagwi, ADC ni seat barina bagwi, ADC ni doptor barina bagwi. Phiyaba melar matni kok khnaui nai, abo bebakno stop wngwi thangkha. Abo chwng jora mankha. Seat barinani, doptor barinani, ani se swkang purbo bokta sai thangkha je ADC seat bari khangkhai doptor barinai, doptor bari khangkhai chini rang bangnai, rang bang khangkhai chini sujug mannai, chakri mannai, sujug mannai. Phiyaba tini ang kaisa question tini oro kwlangnai. Rajya Sarkar approve khlainai jokhon Delhi rohorkha, central team phaikha Guwahati o, jani ja motamot protiti political party oboni birudde khai nini INPT thangkha, CPIM thangkha, pata uko nini Tipra ha thangkha, BJP thangkha, Congress thangkha, IPFT thangkha, obo hake thangwi nai sei Guwahati o jani ja view motamot rwkha. Aphuru INPT rok tamsa 50 ta seat nangya, ADC o 50 ta seat nangya, bari khangkhai, tei duita tinta seat bari rwnai, teisa khomota bari rwthung. Aswk se IPFT rok nai. Phiyaba a jaga o teibo saka je Bamfront sorkar bo, jara Bamfront sorkar ni bini aro protinidhi thanai, borok bo sao, bari khai tei tin charta se bari rwdi, aswk 50 ta seat bari nang. Ang sana muchungo, je sujog manphuru, je IPFT sorkar, BJP sorkar khaina thangtani, jekhane seat 50 ta ma thangmani, tini a jaga o sob borok birodhi te khaio. Phiyaba tini a ADC o borok tini chongmari batainani thangwi tongo. Keboni ukologo bachaui, keboni sakologo bachaui, keboni yagromwi, kebono khulum kubui nai, borok tini Bubagrano bwskango twinai, o ADC o bachanai, bachao to bachanai, phiyaba boni success wngla. Sudu IPFT no kebengmung. Orthat IPFT no banchal khainani bagwi IPFT ni sorkar chai tongmani boni mokolni thon borok nasingwi manya. Obo haikhe bongni porikolpito chokranto khainai Bubagrano bwskang twi bachakha. Bubagrani dol chwng jotono saimano swai swai. Jotono paisugo IPFT ni bebakno nokhorwi thangnai. Kaje chwng 70 bosorni andolonni jeta rajnoitik ni sompurno Tripura ni lukurok saimanno, nini Congress wngthung, nini Bamfront ni wngthung, hai phano abo bai Tiprasa thangya, Tiprasa mwthangjakya. IPFT ni obono last andolon, paithak andolon, IPFT ni je kwtal haste khainai, jodi khaimaya khai, o hawa kusung kusung, nini kunu porichoi tonglak, nini kunu dam tonglak, nini kunu odhikar thangnani tonglak.